Càit a bheil Elsie, a Sheonaidh? Tha i ann am Muile, airson latha no dhà. Cuide ri a piuthar. Bidh sibh ga h-ionndrainn. Bidh. Nach math gun do chuidich thu mi leis a' fòn. Uair sam bith. Seo an t-àm dhen bhliadhna as fheàrr leam. Ach chan eil samhradh sa bhaile cho brèagha ri samhradh anns an Eilean Sgitheanach. Am bi sibh a' cur seachad tòrr ùine air a' bhlàr a-muigh nuair a bhios sibh òg, a Sheonaidh? Bidh sinn a-muigh o mhoch gu dubh, o mhadainn gu oidhche. Bhiodh mo sheanair ag ràdh gun robh a h-uile samhradh fada agus blàth nuair a bha e òg. Bha e ceart. An robh thu riamh ann am beanntan an Eilein Sgitheanaich, a Mhìcheil? Cha robh. Bha mi air Beinn Nibheis le caraidean aon turas. An robh sibh math air sreap, a Sheonaidh? Bha mi a' sreap anns a' Chuiltheann iomadh turas. Chan urrainn dhomh ach an staidhre a shreap an-diugh. Is toil leam a bhith a' coiseachd air an tràigh. Dè as fheàrr leibh, tràigh no an cladach? 'S fheàrr leam cuairt a ghabhail mun chladach. 'S toil leam fuaim na mara. Nuair a bhiodh an samhradh ann, bhiodh mo theaghlach a' campachadh ri taobh abhainn, far am faodadh sinn snàmh agus iasgach. Nuair a thigheas Elsie, thèid sinn air cuairt dhan eilean. Thèid sinn air sgrìob tron choille. 'S toil leatha craobhan. Tha craobhan gu leòr anns an Eilean Sgitheanach. Chòrdadh Alba Nuadh rithe cuideachd. Chan eil càil air an t-saoghal cho math ri bhith a-muigh ann an nàdar còmhla ri deagh charaid, a Mhìcheil. Ò. Nach math do ghuth a chluinntinn.